again to another travel vlog. Merlna here and welcome back again to my YouTube channel. So guys, kanagikan tayo mi nag pilgrimage ganina from Palo Leyte, Palo Metropolitan Cathedral and Tabon Leyte Church sa Tabon Leyte. Pero wala lang ko nag-vlog ngadto kay medyo na busy jud ganina guys. Nya naghatod pud mo ni Father para sa iya new assignment nato sa Dulag Leyte. Sa San Jose Dulag. So karon we are currently here at San Jose Dulag Leyte. So nanuroy nami karon guys. We're currently here at San Jose Skim Boarding Camp. So kani siya guys, it's a famous skim boarding, daghan og mag-skim board nga ri. Same lang po siya sa kanang mag-surf siguro no, maraging ana nya. Ako kauban day guys is si Agape. Hello! Hi to my vlog. So amo mga kauban guys, sila Dokis, doon na sila nga to nanguna. Malapit lang siya sa Bilang. Bilat, San Jose Dulag Leyte. So itong place na to guys is daghan sa og mga ganahan og mag skimboarding, ganahan pud ka mag surfing, dili siya pwede kay ngadto na nara sila in part guys nga pwede ka mag surf. So ang Dulag Leyte day guys is surfing capital siya sa Leyte. So tara and yeah, join me in this adventure and let's go! Guys, first time tayo na po maka-visit na rin sa ilang kuan. So, na maglabay-labay ra ko nga rin, kana mo travel ko ba? Tara! Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. So guys, nali mo na ila comfort room diri. Sila yung comfort. Here guys, look at that. Walang comfort room diri. Diba okay ra no? So ang ila day ko ang diri guys, ang entrance fee is 20 pesos. 20 pesos. Ya, ilang kung ganahan mo mag kanang kuan ganahan mo mag banding or with your friends, families, ang ilang na sila'y kanang available nga cottage for only 500 pesos. So dali matanawon ta mo sa ilang kanang cottages.
Na ilang among gi-order guys na mango shake. Wow. Tagpila ni ani ang mango shake te? 60 po. 60 pesos ilang mango shake guys. Wow. Very fresh. Oh my gosh. Oh my gosh. Hi. Kensa to dai. Mango shake from the Lagrator. Ila pansit. Oh, pansit ni? Oh, bami day. Pansit. Oh, bami. Oh, may klaro to. Bami day guys. Special bami from Dulag. Sa ato tilawan kung lami pagit nga ilang bami. Sama ba kalami? Guys, fruit na mo bami guys. Sila mo ko ni. Magtanto sila. Di maghapon mo ka magbatik, at doon ka batik, magsabat ta. Okay. Ito daw, kasi. Way, Tamot lagi na. Ungot ba? Tamot lagi kaliki ang utong anak. Tuyop ang shake mo. Ay, undang-undang. Doki gani, usara kasuyop pa ng kuan. Ako din pa may guys. Napaday bam guys gamay. Nakabilin. Tambok. O, nag-video pa din. Di mo pa na kung sabi niya. Kurang balot. Mas nagkong na ito, no? Tarisan. You around guys sa Ilang Beach. So this is not kind of white sand good siya kay naman siya yung mga nagyapon siya yung block, nagsagol ang block of white. Kay Pacific Ocean naman yun ni ang Dulag Leyte. So yeah, I'm gonna tour you around the beach guys. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. So muna yung beach guys. This is Pacific Ocean. So di lang nga rin mga ligo guys kay may tour mi sa ilang dagat diri guys. Amo na siya among gikuanan. So alive, make it last forever. Stop in time. Ang rent for skimboarding guys is 50 pesos per hour. And ang ilang rent sa cottages is 500 pesos and ang entrance is 20 pesos. So, daghan pud kag activities nga mabuhat diri if you like nga magkayak. At kung single lang siya is 200 pesos. That's it for today's vlog. Hope you enjoyed watching my vlog. Hinaut nga nariling mo guys. Thank you for watching and I hope to see you in my next vlog. Bye!